Saluton ĉiuj, jen ni vidis video kaj hodiaŭ nokte mi volas diskuti du aferojn. La unua estas tio, ke morgaŭ mi devas manĝi tiun fekan araneon kaj mi tute ne volas fari tion, sed mi devas, ĉar mi jam diris, ke mi farus ĝin. Kaj dum la tago mi provis prepari min por tio, ke mi devas manĝi ĝin, sed kiel vi povas prepari vin por manĝi araneon? Simple ne eblas. Mi neniam en mia vivo antaŭe devas manĝi araneon. Fakte mi manĝis la pugojn de formikoj, sed ne araneoj. Kaj verŝajne mi devas rakonti pri tio nun. Kiam mi estis infano, mi loĝis en la norda parto de Aŭstralio en Kvinslando. Tio estas la norda parto de Kvinslando estas tropika loko, kaj tie lokiĝas verdaj arbaj formikoj, kaj ili estas tre malgrandaj, sed ili loĝas en, kompreneble, la arboj, en nestoj, grandaj nestoj, kiuj pendas de la branĉoj. Sed kiam mi estas infano, mi ofte eliros kun miaj fratoj kaj ni prenos ĉi tiujn formikojn kaj forŝiros la pugojn de ili kaj manĝis la pugojn, ĉar fakte la pugoj estas dolĉaj. Sed vi ne povas manĝi tiom multe, ĉar post kelkaj la tuta nesto eltrovas iel, ke vi komencas formanĝi iliajn gefratojn kaj ili ĉiuj atakas vin. Do vi povas manĝi kelkajn kaj poste vi simple devas eskapi. Sed mi neniam devas manĝi araneon, kaj dum la tuta tago mi pensis, kiel mi povas fari ĝin? Mi volas rapidigi la aferon. Mi ne volas sidi tie kaj manĝi kruron post kruro. Tio estas terura ideo. Mi tute ne volas longigi tion, ke mi devas manĝi ĝin. Do mi pensas, ke mi simple prenus ĝin kaj enmetos la tutan araneon en mian buŝon kaj simple rapide mordos ĝin kaj englutos ĝin. Mi ne scias, sed mi pensas, ke mi havas planon. Mi metos botelon da Vegemajto apud mi, kaj se la gusto estas tro terura, mi prenos kuleron da Vegemajto kaj mi metos tion en mia buŝo, ĉar mi pensas, ke Vegemajto povas forigi la postguston de io ajn. Ĝi estas tiel forta, precipe kiam vi devas manĝi kuleron da ĝi. Do mi pensas, ke tio estas bona maniero por fari ĝin, sed eble ĝi simple ŝanĝos la araneon al araneforma Vegemajto. Mi ne scias. Fek. Eble vi povas doni al mi sugestojn, eble antaŭe vi manĝis araneojn. Mi scias, ke kelkaj diris, ke mi povas kuiri ĝin, sed mi ne povas kuiri panon. Do mi pensas, ke mi tute fiaskus kuiri araneon. Eble tio estas bona ideo. Eble mi simple forbruligos ĝin kaj filmos tion kaj diras: "Oh, pardonu min, ne plu estas araneo, do mi ne devas manĝi ĝin. Nur estas kelkaj karboj de ĝi." Do estas tio, sed ankaŭ estas la fakto, ke morgaŭ mi elektos la plej bonan filmon de la Esperanto Leeds-kampanjo kaj mi donacos al tiu homo filmon de Christopher Mim. Kaj hodiaŭ mi pensas, nu, jes, mi povas elekti, sed estus pli bone, se la komunumo kune elektus la plej bonan filmon. Do mi volas, ke vi ĉiuj enmetu en la listo en la komentejo sube viajn plej ŝatatajn filmojn de la kampanjo Esperanto Lives. Vi povas elekti kelkajn, kompreneble, simple enmetu nombrojn por indiki viajn plej ŝatatajn. Kaj mi trarigados la liston kaj, kompreneble, elektos unu el tiuj filmoj kaj simple donacos al tiu homo filmon de Christopher Mim. Do, jes, listu sube. Do mi pensas, ke tio estas ĉio, kion mi volas diskuti ĉi-nokte. Mi estas en la lito, ĉar hodiaŭ post la tagmezo tiom multe da fekaj taskoj venis al mia tablo kaj mi nun estas tiom elĉerpita. Mi simple volas dormi, fakte. Eble mi faros tion nun. Eble vi simple povas spekti min dum mi dormos. Nu, mi faros tion poste, ĉar mi ne povas simple eterne teni ĉi tiun kameraon ĉi tie. Fakte mi ne scias, ke mia brako estas tiel forta. Fek, vi devas vidi mian
ne, mi ne volas diri tion. Do jes, jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi enmetos araneon en vian ŝuon. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj se vi ŝatas miajn filmojn, ankaŭ vi povas donaci al mia kanalo per la ligilo sube en mia priskribo. Do, miaj subtenantoj estas Andrew Timp, Boncoro Comensanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, James Harlan, JZ Knuckles, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Kai Andy Martinez. Do, mi vidos vin ĉiujn morgaŭ. Kiam mi manĝos la araneon, atendu tion. Eble vi povas aĉeti ĉokoladon kaj trinkaĵon kaj simple sidi tie kaj trinki ĝin kaj diri: "Uuuh, oh, fek."